Jamono sana abagusimensia simole. Lero naringe kisitao ningo tara. Ama konyoro mucho koro gosino muigo nyachae. Lero tikatura iguna kyadate ndugu mviole. Karangwadi. Agendred. Mviole kabisa. Ama tukamange. Mbuyande. Ndo chenga nko nako kibole. Tebya abantu bamanye nga ano muirio nyachae. Inche nyachae ntata moke. Omieti nga tato mino na nyachae nabamo. Ise no yomo. Tata na nyachae ise no yomo n'abangina barabao lakini umugaka no yomo. Ise nyachae bari mbali abangina bali ngabwate. Abangina nabwate abangina entoko nyara ko barasengencho baravuga bamanyire bari 16. Karati gago. Familia ye emanyire yabangina 16 yamanye kanete. Tatu babanya chae. Abwata abangina 16. Umugaka Musa Nyandusi abangina 16 abwate. Abuna mubaite. Abuna abangina tomanyete. Odi andavoli. Mono aye. Mono tatu mino kyagarukiro. Igare koro kuchaira siratemu. Chaira siratemu. Umukungu okalenga. Umongina baba inana kuna kufuatilia amanyenga noyo okalenga lakini nimanyete nga no alenge sabangina aba. Inkagali nyosia no ne mumenyata. Inka nyosia abangina aba bonsi. Musa naba yatekero umongina nali bugoye. Nyosia no Musa Nyandusi no kero umongina bwatenka no mugaka Simeon tata moke no enerenka yaye no irenka yaye kabisa. Simeon nyachae. Simeon nyachae. Wa natanda ne. Igabo nuvugambi kubakwana nabakungu abange nari araizirwe igo. Imbale toko machiko igunga batavuga ati bakungu bange nege sia se kware kanyorundo bwata abange. Asengenjo no mugaka tata moke abangina baye mbaro. Lakini taige tigo ikinamberia ya isabwate nabo konyorero teriko bwatinga nuko nakubwati ngoreta abange ngayo nalioko bo mugambi ogambi baravuga senya saa ukuru bona umuchi umugaka Nyandusi noro umuchi bw'umugaka Nyandusi no ore nande no teneine timanye tigo mine ti umuchi igore kabere umuchi asa atindeke tu umuchi chinyombo mineti umuchi chinyomba chiaya chia magacho no chire enchiteneine nande enchirendire ntwabwate mugaka beke gusia gatware nyumba yaye kando nero avu enyombe yinere yitogo kwanera nero ororo omutienyo gocha tarembire roro yachae inchu karibu nabogo icha nabokororerania unyachae no ere nenkere buya ombugo mugaka Musa Nyandusi umuchioye nenkere buya igo dagekende yonsi oratake nabogo cha bwerorere egerorore nga no muchichi nyomba chiro toje sumugaka nyachae Simeon umurayito bagusiga no metenga nari ngo monogeri amatuka mange umonogeri yito amatuka mange naende no muntu abantu abange bakwega ime ya gusi na isiko ya gusi naende tumanyete nga mbara bugate toko bako babiri batatu nabo tukagerete nga mbachi kubugati chimbu chiaye bas mugaka nasirete umugaka naraire enyombere yaye nero keregendo muchombyole omochio ya chinyomba chiaye no chire abangina baye abana baye babo ayako Charles babo Mike Mbaro na abana bande Mbaro babori babo Maina abasubati Mbaro nyachaye no muntu bwata abana bange naende baro bonsi chanda kubuli abantu ngusaba rumuchio yo nyachaye ni swake guruka keroka iniko ndoro nyachaye nsoime oli no mochibuna mochionde bwonsi nande no mochibuga ncheta abageni kurukare ekero bwato mupangirio muya mubangaine buna bono nkabugo nda manyanga no rororo ngotebe tingango chichande mbali gokana mogeni igonga abageni ngwanchera bali nabantu bancheta abantu nande boigo nkwariga bara abageni igabono ngibange okuwe banga bono twabangire vijana abarai bauchiko babarai ne vijana bitebikeiga ngwanda toro onyachae korore mbera yae embera inero embera no ere yo mwaka esaraire nabo igo nabo no enero ne chinka chia y'abantu mbuya bali bonsi
ekero murabangane buya naende boigo motware omopangirio omuya toba oyo bwa efurugu gose koira amang'ana ande mao efamiri naye badirectie baorokie ng'a omogaka esaraire niga iga mbari gotwara bokong'u Mokungu nyachae naroreka omong'ina onyachae nara omong'ina mata noare amatuko amange nero orendete omochi naende boigo amatuko amange nkonyora ororo nebe emiaka yasukire ekero okonyora nene mono ng'onyete agachieti ekliniki nabo okonyora narenka ntareba abanto ngocha babe barore mbera gose inche ndabo omotang'ani ngocha buna manyete ngocha bare ase eng'encho nore na efamiri naende ori na omonto orenge bwa abanto na famiri tebegeti limiti ng'a tosa kogenda korora mbera anene mono chianniversary echiekero chire buna makumbusho na bageni bande batagete korora ase omogaka ararete nkogenda bare barigereria bono karenga omonogeria bono totore oyonde goku Matiang'i totogocha paka onyachae tondurara omatiang'i Matiang'i noyomo obwate twokoboko na nyachae mbuya ase okoreta ring'ana erio naende boigo ntokagerete ng'ana ere nyasaye ogwancha nachi kobwati chimbu chiria kuringana buna orogeti tote ya abanto gaga bosi pi baigwe ng'a Matiang'i narenge ang'e na nyachae omonto orenge ang'e mono na nyachae naende omonto obwate twokoboko na nyachae naende goika bono noe nero ogoitabera nabo Matiang'i arengo kabisa komokonya nabo bakonyanete nere bagaikania ase baikaneti ase eng'encho ntorochirie omana rinde ntorochi bakogosana goika baka buna omogaka oyiaraire nore Matiang'i nabo bamokorerete amatanga amaya bono ntobange togocha buna abasae ritukere togosaba gakiso gwacha kwao obo enchari ninka nimbo ase eng'encho abana bari baminto na mama ori orari na mama moke bari barari omochioria ntokwane na barobwo tosabe na nyasaye gere batwanchere ase eng'encho rero buna chinsense yabeire tari rahisi monto gwanchere egurupu y'abanto abange nokobori ng'a mbari koba banto babe ekero torabakwanire enchere engiya naende bamanye ng'a egento giatoreta nobwanchani boria korarora omogaka twanchete esaraire naki giatoreta ntomanyete ng'a mbagokana igo ng'a nimbo mbia mono sana abakungu 16 bari mumanyete 16 abo bare baba abang'ina baba bamagokoro 16 na abana batari bake inge omogaka nyandusi arenge barete omogambi omonene Paramount Chief omogambi ori kogamba gusii tari rero yabagirwo kare koegwa ekenyoro obogambi nororeri kumbe obogambi abokogenda ororeria naende nabekoroki ng'aroro nororeria ase eng'encho noe ninto bono buna togokwana iga bono iga naende ntobwate omogambi nyasaye nancha agatoa naende omogambi omochokoro oyiore omwana omusa oyiore omwana omomura omusa omomura omusa oyiore omogambi omonene ore omogambi omosenior chief nero otenenerete elocation ya Kegati igo onyacha omogambi narobona iga arororo naende nakiakorokwa Eric Ondera nebo igo naende nero otenenerete bono iga Kegati location ochonge namba ya bono murigiegera twere samagano nyachae gochineta banamba ori aya nontebiri tukotagete iga arari nchera igoro obisi yaya gera ari Kegati center iga no ara obisi kera rituko oetanie weekend eria serikali etari koigora chi obisi lakini no muntu bwanchete emirimo yaya iga ara ange nkomanyora oro obisi ndugu yanga kimbia muno sana nagokire sana naguchanani mbia muno nate nase eng'encho ntokine tamo nomanyete etari muntu onde bwensi tokoumera na iga twatene na gokwana nomanyete togokwana ni togokoraki tokogenda abantu bande lakini iga twaumera nase eng'encho tokine tamo naki kiagera twakwanani tokora gosori bona bagusimo SP mwarorire ono muigwa onyachae Simeon olingo monogeri babagusi inche bona twakore sabarie bona ndo chionya chae tarehe 2 mwezi wa 6 nago saba gusimo SP bali bana nyari ko nga company gochio tuchikore mbere nya chae togokora itokogena mpaka Matiang'i timinje se Matiang'i nake gwete byita lakini either way ngwe toro yamuna sana to my next time what you've been talking about kwa times inyoro subscribe tumira next time asante yamune ndugu 16